family, friends, FBI agents. Welcome to this corner of YouTube that we like to call Fims React. Allow myself to introduce myself. My name is DC, and I'll be with you on this to finish out this journey, this lovely journey that we started. So if you've joined us before, welcome back. If this is the first time you're joining us, welcome to YouTube. Before I begin, I just want to take note that this channel has reached another milestone. 400 videos! Okay, well, there goes our media budget for the rest of the season. But I wanted to say we've reached a milestone of 400 videos, and that's really big. And this channel came about from two friends reacting to BL. Unfortunately, that's not me. I'm not one of the friends. I'm more like a substitute teacher. But from that came a great community, and we have all that, and we're still going because of the community, because of y'all. So I was thinking maybe one of the things that we can do is put up a post on the community page, and any members of the family, new or old, just write on the post, hey, what does it mean to you? What your favorite moment was over the reactions that you've seen? Or even just like, if you have time, go back over the 400 reactions that we've already done, and you can make it. This is also new and old members of the family. So kind of like everybody signing on the yearbook at the end of the year. Anyway, Be My Favorite, episode 10. So quick recap, like the pre-recap before we go into the recap that's already at the start of the program that we do anyway. In the last episode, we got a lot of Pear's backstory, just seeing all that heartache and all that pain and dealing with the issues with her mother and getting her motivation. And I think that was very helpful. But then also what was, I think, kind of new for as far as the BLs that I've watched, she didn't become the jilted female ex-lover. I think she was more of like an ally, and she was just like, okay, well, I've got my own things to deal with, but I like where they're going. Also, Kui and Pasang are doing their thing. Like, they're dating, sushi, and all that kind of good stuff. Pasang, even in order to protect Kui and with his whole thing about not drinking anymore, decided that he would try and take all the drinks and drink for him. And that was cute. And they woke up together in the next day. So far, I'm liking this. The one thing I don't like is Not. Just Not. Not is the villain of the season, so that of course that's why I just don't like Not. One of the things that we were talking about in the comments of the last video was maybe there's going to be like a GL side couple, maybe, but who knows. So without further ado, oh yeah. มันจะไม่จริงได้ไงพวกกูเห็นกับตาเพื่อนมันเมาแล้วแกล้งกันเล่นเฉยๆเปล่าเรารู้นะว่าเธอคิดยังไงกับเราอะแต่เราไม่ได้ชอบเธอ I was really happy about this. Like I was really happy. คุยกับแพรพอดีเลยอะไม่ต้องแล้วล่ะปีแสงเล่าให้เราฟังหมดแล้วแบบนี้ก็เท่ากับว่านอกจากเรื่องของเราสองคนชีวิตของคนอื่นๆแย่หมดเลยอะกูว่าสิ่งเดียวที่เราทำได้อะก็แค่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะจับมือแล้วผ่านมันไปด้วยกันกูไม่รู้นะว่าอะไรมันทำให้มึงเชื่อว่าอนาคตมันจะมีแต่เรื่องเลวร้ายกูขอเชื่ออีกแบบกูเชื่อว่าการที่เราสองคนได้คบกันมันไม่มีอะไรจะถูกต้องไปมากกว่านี้แล้ว โ
น็อต Aw. เรารู้นะว่าเธอคิดยังไงกับเราอะแต่เราไม่ได้ชอบเธอ แพรเดี๋ยวก่อนดิทำไมอ่ะทำไมแพรถึงชอบเราไม่ได้วะเหตุผลคืออะไรอ่ะ I don't like where this is going. ก็เพิ่งผิดหวังมาปะ โอเค ถ้าเธอต้องการเหตุผล เราจะบอกเหตุผลให้เธอข้อหนึ่งเพราะขวัญเป็นเพื่อนเราไง แล้วเราก็ไม่เคยคิดจะทรยศเพื่อนแลกกับผู้ชายแบบเธอหรอกน็อต ขอโทษนะที่ต้องพูดตรงๆอะถึงเราจะผิดหวัง แต่เราไม่ได้สิ้นหวังขนาดนั้นวะ She's not desperate. ขวัญ Don't.แบบนี้ No, ทำไม no, วะ no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. มึงบอกเรื่องราวให้แพรรู้ทำไมวะ No. ก็กูขอมึงแล้วอะแต่มึงไม่ยอมทำตามไง กูก็ต้องปกป้องเพื่อนกูปะวะ กูแค่บอกความจริงกับแพร แต่แพรจะตัดสินใจกับมึงยังไงอะมันไม่เกี่ยวกับกูเลยนะเว้ย ก็แล้วอ่ะ เฮ้ยน็อต มึงอย่าเสือก เฮ้ยขวัญไปกันเถอะ I don't like that. I've จริงๆอะมึงก็มีด้านดีๆในตัวมึงเยอะมากนะเว้ย like what? แต่ถ้ามึงเลือกจะโชว์แค่ด้านเฮี้ยๆแล้วคิดว่าชีวิตตัวเองมันเจ๋งแล้วอะก็แล้วแต่มึง He has no positive traits. I think there's something more between the mom and dad. ลูกเป็นอะไรหรือเปล่า Like, because Pear was really mad at the mom, but I think the dad wanted to tell her something else about. I ไม่เป็นไรหรอก แต่พ่อรู้ไหมคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้หนูเหนื่อยที่สุด มันคือการที่หนูต้องคอยเข้าใจ ต้องคอยให้อภัยบรรดาคนที่มาทำให้หนูผิดหวัง ซึ่งหนูก็ถามตัวเองมาตลอด ว่าหนูต้องทำแบบนั้นไหม หนูมีสิทธิ์ที่จะโกรธ ที่จะไม่เข้าใจ หนูมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้อภัยพวกเขาหรือเปล่า ลูกมีสิทธิ์ทำได้ทุกอย่าง แต่พ่อจะเล่าอะไรให้ฟังนะ here it comes. ตอนที่แม่ของลูกมาขอเลิกเนี่ยพ่อโกรธมาก พ่อทำถึงขนาดที่ไม่ยอมให้เขามาเจอลูกตั้ง2-3 ปี แต่สุดท้ายนะลูก ไอ้ความโกรธเนี่ย มันก็ไม่ได้นำชีวิตของเราไปไหนได้เลย ถึงมัน
จะทำให้ภายนอกของเรา ดูเข้มแข็งขึ้นชั่วคราวก็จริงอะนะ แต่ในระยะยาวแล้วเนี่ย มันก็กัดกินภายในของเราจนอ่อนแอลง แต่การที่เราให้อภัยคนมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็ทำให้ตัวของเราเข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้น Okay. หนูก็แค่อยากให้ชีวิตหนูมันสมบูรณ์แบบที่สุด Life's not แต่โลกของเรามันไม่ perfect. เคยหยุดนิ่งนะสิลูกอย่างเดิมก็ได้นะ พ่อว่า ชีวิตที่พร้อมโอบรับความเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเนี่ย So มัน the จะไม่ได้ต dad กใจแล้วนะ แต่มันก็ทำให้เรามีความสุขได้นี่แหละ เพราะว่ามันใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบมากที่สุดแล้ว The dad gives us everything about this. I think the dad is the stand-in for what's the overarching theme in this. And Pear gets that message. Oh, crazy potato. So I guess in this episode we're gonna พ่อไม่ learn ต้องห่วง about นะ คนส่วนใหญ่ที่เขาผ่าตัดหัวใจอะอาการเขาก็ดีขึ้นกันทั้งนั้นแหละ forgiveness and คุณลุงเขาเก่ง mourning. พ่อไม่ต้องห่วงหรอก Loss. พ่อขอโทษนะ ที่ทำให้แกต้องลำบาก ลำบากที่ไหนกันพ่อ คนที่ต้องเข้าห้องผ่าตัดคือพ่อนะไม่ใช่ผม หน้าที่ของคนเป็นพ่อเนี่ยก็แค่ ต้องดูแลรับผิดชอบลูกให้ดีที่สุด แต่พ่อก็ทำไม่ได้ แถมยังเป็นตัวถ่วงให้แกอีก Oh. พ่อขอโทษนะที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีกว่านี้ไม่ได้ ถ้ามีโอกาส พ่อก็อยากจะแก้ตัว ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ พ่ออยากทำทุกอย่างให้มันดีกว่านี้ ดูแลแกให้ดีกว่านี้ แกจะได้ภูมิใจในตัวพ่อบ้าง ใครบอกว่าผมไม่ภูมิใจในตัวพ่ออะผมดีใจนะ ที่ผมได้เกิดมาเป็นลูกพ่ออะพ่อไม่ได้ล้มเหลวเลยสักนิด ใครเป็นคนบอกอะว่าพ่อที่ดีจะต้องเป็นยังไง จะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ผมผิดเองอะที่โทษว่าทุกอย่างเป็นความผิดของพ่อ พ่อทำดีที่สุดแล้วนะ พ่อไม่ได้ล้มเหลวอะไรเลยสักนิด สัญญากับพ่อนะ ถ้าเกิดการผ่าตัดในวันนี้มันไม่เป็นอย่างที่คิดนะ ลูกเราใช้ชีวิตให้ดีนะจะให้พ่อต้องมาฉุดรั้งชีวิตของแกไว้อีก ข
โอ้โห สัญญากับพ่อสิ แกต้องใช้ชีวิตในแบบที่แกภูมิใจ แล้วก็มีความสุข เพราะถ้าแกมีความสุข คนที่มีความสุขยิ่งกว่าเนี่ยก็คือพ่อ One thing I do notice that is different from in this bill is that the parental relationships are really formative and out front how they're formative. ได้ครับพ่อ Other times ผม you จะ kind of had ทำตาม to ที่ผมสัญญากับพ่อให้ได้ draw it out, but this one is just right up there. It's up front, but then also there's a lot of forgiveness between, especially as a child, when you grow up, when you're an adult, you have to like, sometimes you forgive your parent. And it's not always, I'm not talking about like abusive, but then there's other stuff. แพรจะโกรธจะเกลียดเราก็ได้อะแต่เราจะบอกแพรว่าเราไม่เคยตั้งใจจะหลอกแพรหรือว่าจะทำให้แพรเสียใจเลยนะ เราสาบานเลยก็ได้อะ แพร Pear always looks so ถ้าแพรจะโกรธ good ทุกคนอะแพรโกรธเราเหอะความจริงเราน่าจะบอกแพรตั้งนานแล้วอะทั้งที่เราเป็นคนที่แพรไว้ใจมากที่สุดแต่เราก็ไม่กล้าบอกอะ มันไม่ใช่ความผิดของปีแสงหรอก มันเป็นความผิดของเราเองอะถ้าแพรจะโทษใครแพรโทษเราคนเดียวนี่แหละ พวกเธอเลิกพูดว่าใครเป็นคนผิดเถอะ เอาจริงๆบนโลกเนี้ย ไม่มีใครที่ไม่เคยทำอะไรผิด แต่ความจริง การที่คนสองคนจะรักกัน จะคบกัน มันก็ไม่ควรถูกมองว่าเป็นเรื่องผิด I also like her earrings. แล้วเราในฐานะเพื่อนอะเรายิ่งต้องยินดีกับพวกเธอด้วยซ้ำพวกเธอไม่ต้องกลัวว่าเราจะโกรธหรอกนะ เรารู้จักเธอสองคนดี เรารู้ว่าเธอไม่มีทางคิดจะทำร้ายเราหรอก แล้วเราก็เข้าใจอะว่าเรื่องนี้มันคงยากสำหรับพวกเธอเหมือนกัน ใช่ไหม เพราะงั้น ต่อไปนี้เราสัญญา ว่าเราจะอยู่ซัพพอร์ตพวกเธอ เป็นเพื่อนที่ดีของพวกเธอ แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างพวกเธอ ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะ ขอบคุณนะแพร ขอบคุณจริงๆนะแพรต่อให้เราจะเป็นคนนั้นของแพรไม่ได้ แต่เราสัญญานะว่า เมื่อไหร่ที่แพรรู้สึกอ่อนแอหรือรู้สึกโดดเดี่ยว เราในฐานะเพื่อน เราจะอยู่เคียงข้างแพร ขอบใจนะกวี อาร์คอย่าโกรธกูเลย No. แล้วมึงคิดว่ากูโกรธมึงเรื่องอะไร เรื่องที่มึงไปคบกับไอ้ปีแสงแล้วกูได้รู้เรื่องเป็นคนหลังๆเหรอ ก็อย่างว่า Right? นะ กูเป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองในชีวิตมึงอยู่แล้วนี่ เฮ้ยมึงอย่าพูดแบบนั้นดิวะ ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยอ่ะ ก็เรื่องมันปั่นป่วนวุ่นวายไปหมดอ่ะ แล้วมึงก็ผิดไปจากแผนที่กูวางไว้หมดเลยอ่ะ เออ And you know what? I'd probably be mad because I'm like, I'm the old school queer here and I'm still single. แต่จริงๆนะเว้ย กูอะดูออกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ว่ามึงอะต้องเสร็จไอ้ปีแสงมาแน่ ฮะ ดูออกขนาดนั้นเลยเหรอวะ ๆเอ้า กูก็ไม่ได้โง่ปะ เอาแล้วถ้ามึงดูออกอยู่แล้วมึงจะมาโกรธกูเรื่องบอกช้าทำไมเล่า ก็ระหว่างรู้เองกับรู้จากปากมึงเนี่ย มันก็ต่างกันปะ Right. You could at least tell me. แต่ก็เอาเหอะ การที่มึงยอมรับความรู้สึกของตัวเอง แล้วกล้าที่จะให้ตัวเองมีความรัก
มันเป็นเรื่องที่กล้าหาญมากนะเว้ย กูดีใจกับมึงนะ ที่มึงได้มีโมเมนต์อะไรแบบนี้ ก็หวังว่าคราวนี้จะไม่มีปัญหาอะไรตามมาอีกแล้วนะ Oh no. So now there'sปัญหา actually อะไร a วะ problem going to come. ไหนมึงบอกมึงเคลียร์กับแพรไปแล้วไง Yeah, แม่ตัด there's สินใจ another แล้วนะ แม่ไม่เอาบ้านหลังนั้นละแม่ไปเห็นของจริงแล้วแม่ไม่ชอบ เดี๋ยวไว้ค่อยหาใหม่ ตอนนี้ผมกับวีคบกันแล้วนะครับแม่ Now, Ma was just concerned about how you're going to. ผมคงไม่ได้ย้ายไปหรอกกวีเขาก็มีสิ่งที่เขาอยากทำที่นี่ ส่วนผมก็ไม่อยากห่างจากแฟนผม อีกตั้งหลายปีกว่าจะเรียนจบ ไว้ใกล้ๆค่อยว่ากันแล้วกัน อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ แม่หมายความว่าไง พี่แสง แกอย่าโลกสวยนักเลย แกเพิ่งจะเคยคบกับใครเป็นครั้งแรก แกรู้ได้ยังไง ว่าแกจะคบกับเขาอะนานเท่าไหน อย่าว่าแต่ปี2 ปีเลย 3 ถึง 6 เดือนอะเอาให้รอดก่อนเถอะ ใช่แม่ ไม่มีใครรู้หรอกอนาคตจะเป็นยังไง True. แต่แทนที่จะมองว่าทุกอย่างมันจะแย่ทำไมแม่ไม่มองว่ามันอาจจะดีก็ได้ I really thought in the other previous episode, Mom was just like แม่ก็แค่ไม่ยอมรับกับสิ่งที่ผมเลือกใช่ปะ she's okay with him being gay, but แม่ just ต้องพูด like อีกที ลูกถึงจะเชื่อ ว่าไม่ใช่แม่ไม่ยอมรับ right. She's just worried about what's going to come up. แม่ไม่ต้องพูดอะไรหรอก แม่แค่ทำให้ผมเห็นดิซัพพอร์ตผมดิ ขอแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวอ่ะ หน้าที่ของแม่ ก็คือปกป้องลูก ให้ไม่เจอกับความทุกข์ แต่สิ่งที่ผมต้องการ ผมแค่อยากมีความสุข We are really diving into a lot of these parental relationships. And that's okay, so it's not even like I was behind something. You saw me from across the parking lot. Why'd you still call มี me? อะไรปะเนี่ย แม่กลับมาแล้วอ่ะ มาถึงก็ทะเลาะกันเลย คืนนี้ขอนอนด้วยนะ Yeah, you can crash in my place. I mean, you have live in a palatial mansion, but come into my room. แล้วทะเลาะกับแม่เรื่องอะไรอ่ะ ฮะ It was about me, wasn't it? ยาสีฟันหมดแล้วเหรอวะ เดี๋ยวกูออกไปซื้อให้ You're crashing here. You're not moving in. Just crashing. ตู้เย็นไม่มีของกินมั้างเหรอวะ
มึงลืมซื้อหรือมึงกินหมดแล้วเนี่ยฮะ ฟังที่พูดอยู่ปะ You're not. No, don't ignore me. Don't ignore me. Don't ignore me. This is ฟัง not อ that ยู่ way. แล้วสรุปทะเลาะกับแม่เรื่องอะไร เอาเถอะไม่ต้องรู้หรอก ทะเลาะกับแม่เรื่องกูใช่ไหม หน้าเดี๋ยวกูจัดการเอง ก็บอกหน่อยได้ไหมล่ะ เผื่อกูช่วยอะไรได้กูจะได้ช่วยไง We're driving a อยากจะ relationship. ช่วยแล้วก็ ช่วยเรื่องอื่นดีกว่า ช่วยเรื่องอะไร ช่วยให้กูมีความสุขคืนนี้ไง You know what? I have no more. กูเอาขยะไปทิ้งก่อนนะ You can make yourself happy. Hello สวัสดีครับคุณนา มีอะไรหรือเปล่า Ooh, how'd you get his number anyway? คือผมรู้นะครับ ว่าคุณน้าไม่เห็นด้วยอ่ะที่ผมกับปีแสงคบกันนะครับคือผมรู้นะครับว่าคุณน้าเป็นห่วงปีแสงมากอ่ะ How'd you get my number? แล้วก็อาจจะผิดหวังที่ This is ที่ผม unlisted. ปีแสงไม่ได้เป็นแบบที่คุณน้าคิดเอาไว้อะครับ แต่คุณน้าให้โอกาสพวกเราหน่อยไม่ได้เหรอครับ ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะดีกับปีแสงให้มากที่สุด ผมรักปีแสงจริงๆนะครับคุณน้า นี่ปีแสงไปพูดอะไรกับเธอไว้บ้างเนี่ย หมายความว่าไงอะครับ ฉันว่าฉันคุยกับปีแสงรู้เรื่องแล้วนะ แม่อาจจะเป็นห่วงลูกมากจนเกินไป Right. She สิ่งที่ลูกพูดอ่ะ มันก็อาจจะถูก แม่เอาประสบการณ์ของตัวแม่ มาตัดสินชีวิตลูก I love the outfit that mom is wearing. ใครที่ทำให้ลูกมีความสุข คนนั้นก็ทำให้แม่มีความสุขเหมือนกัน Right. I was getting like the vibe from the mom that she wasn't like bad. She was just okay. Soอ้าว แล้วทำไมปีแสงต้องทำท่าทางดราม่าอะไรขนาดนั้นด้วยอะครับ เขาแค่บอกกับฉันว่าคืนนี้เขาอยากไปอยู่กับเธอ ถามจริง เธอดูไม่ออกเหรอ ว่าเขากำลังใช้ลูกไม้อะไรกับเธออยู่อะ mom is like He's trying to give him a little pity. อะไรเนี่ย But กูโทรคุยกับแม่มึงแล้ว ฮะ โอ้ย โอ้ย โกหกทำไม สนุกนักเหรอ โกหก
ทะเลาะกันจริง It's a lie of เคลียร์กันได้ omission. แล้วอะแต่แค่บอกไม่หมดเฉยๆอะโอ๊ยคนอุตส่าห์เป็นห่วงแม่งก็คืนเนี้ยอยากมานอนด้วยไง ได้ จะอาบให้หอมเลย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ มาถอดอะไรตรงนี้เนี่ย บอกให้กูไปอาบน้ำไม่ใช่เหรอ ก็ไปถอดในห้องน้ำดิ ไม่เห็นเหรอว่านั่งอยู่เนี่ยทำไมกูต้องมาดูมึงแก้ผ้าด้วยวะฮะ จะมีแฟนไปไหมวะ ถ้าแก้ผ้าให้แฟนดูไม่ได้ ไอ้ก็เอาผ้าเช็ดตัวไปด้วยดิ รู้แล้ว อาบด้วยกันไหมล่ะ โอ้ย That book was going to be there. Give it to Squirtle. Give it to not มาถาม Squirtle. เรื่องนี้จากกูทำไมวะ เอ้า แล้วถ้ามึงไม่คุยเรื่องนี้กับกู แล้วจะมีใครคุยกับมึงอีก ฮะ แม็ก แล้วมึงว่ามันจะเป็นไปได้ไหมวะที่ คนเราจะคบกันแล้ว ไม่ต้องมีอะไรกันน่ะ ความคิดเห็นส่วนตัวกูนะ ไม่ ก่อนที่กูจะคบกับใครเนี่ย กูต้องได้มีอะไรกับเขาก่อนด้วยซ้ำนี่กูมิมึงข้ามเส้นมาขนาดนี้แล้วเนี่ย มึงยังจะต้องกลัวอะไรอีก ก็ไม่ได้กลัวแต่กูก็ไม่เห็นว่ามันจะสำคัญตรงไหนนี่หว่า คำพูดที่ออกจากปากของคนที่ไม่เคยมีอะไรกับใครอย่างมึงอะนะ นี่ กูจะบอกอะไรมึงให้ ไอ้ของแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องความสัมพันธ์ แต่มันช่วยให้มึงรู้จักกับตัวเองด้วย สักวันหนึ่งเนี่ย ยังไงมึงก็ต้องมีเซ็กกับใครสักคนอยู่ดี มันดีแค่ไหนแล้ววะ ที่มึงได้ทำกับคนที่มึงรักอะ หรือใจคอมึงจะนอนจับมือกันเรื่อยๆอย่างเงี้ย ได้แบบนั้นก็ดีดิ ก็ถ้าไอ้ฟีแสงมันคิดแบบเดียวกับมึงเนี่ย ก็คงไม่มีปัญหาหรอก Right. But also, you have had this sticky stuff that I'll get into near the end. Ooh, Aesop products. Yay, they're so amazing. At least get all the information ahead of time, and also when you're ready, you know. But also don't be forced to be doing it if you're not ready. Sex is a way to get to know yourself and your partner, but it's not the only way. อุ๊ยหลับแล้วเหรอ Uh-oh. I have a question. What happens when he twists forward? Does he go forward?
Okay. Does that mean that he went to the future and now he's back? I do like the way the fluke is just looking at Basing is just looking at him. But that means Kauri didn't go to the future? Is that like waste? A total time trip? That is the way that I feel when I wake up and someone's looking at me. แกล้งหลับหรือแกล้งตาย Why not both? Sleep is the cousin of death. โอ้ยหนักอ่ะ หนักเหรอให้อยู่ข้างบนแทนเอาปะ เฮ้ย ไปเลย เอ้าอะไรอ่ะ ไปซื้อโจ๊กกินดีกว่า I mean, Pasing is just it's like, hey, do you want to get on top? I really do like the playfulness of Pasing with this. He's just like, มองอะไร ทำไมอะมองแฟนไม่ได้เหรอ แล้วมึงมามองกูตอนกินเนี่ยนะ เพื่อ แต่ตอนกินอ่ะมึงน่ารักสุดแล้วนี่ see, I enjoy like relationships and just looking at relationships that are playful. Like, จะว่าไปเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย ใช้กูมึงไม่ดีแล้วเนาะใช้อย่างอื่นดีกว่า เช่น แม่ง หยุดเลย ไม่เอาอ่ะ แล้ววันนี้มึงไม่มีทำอะไรไง you. แล้ววันนี้คุณไม่มีทำอะไรหรอครับ ไม่ วันนี้ผมว่าง แล้วไม่ออกไปไหนหรอ ไม่อะผมว่าอยู่ห้องทำอะไรสนุกกันดีกว่า Do something Sino fun or ห้องคุณ someone จะทำให้สนุก fun. ไง โอ้ย แล้วห้องผมมันมีอะไรให้ทำให้มันสนุกเหรอครับ นี่ดิ Play Nintendo Switch. ไปเที่ยวกันดีกว่า โอ้นะไปเที่ยวกันเถอะจะได้มีอะไรสนุกทำไง เร็วไปเที่ยว อยากไปไหนอะ No. เนี่ยนะพี่ที่อยากให้พามา ก็ดิ อยากมาที่นี่ตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ ไม่เคยได้มาเลยอ่ะ Okay, at least. ไป เข้าไปกัน So I have this love-hate thing with roller coasters. It's like, I don't want to get on a roller coaster, but then I'm like, oh, yay, this is fun. And then like, whew. พี่หน่อย ไป
ไม่เอา อ๋อ เครื่องบินมาแล้ว I do. I like. น่ารักจริงๆเลย ถ้าจะมากินแค่นี้นะ จะให้พามาสวนสนุกเพื่อ เอาแค่มาเอาฟิลก็พอแล้วเปล่า ยังไงสิ่งที่มีความสุขที่สุดนะก็คือการกินนี่แหละ กลัวไม่ใช่หรอ Phrasing. No, I'm just. มาสวนสนุก ไม่ได้มากิน ไป เฮ้ย ไปไหน ไป เดี๋ยว พอแล้ว Wait, my food. Oh, it's like one of those hanging ones. โอ้ยเครื่องนี้ They ไม่ไหว got อ่ะ bush ไม่เอาอ่ะ gardens. เอาหน้า ลองขึ้นไปดูก่อน ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบอ่ะ Or Adventure ไม่ได้ลอง World. เลยจะรู้ได้ไงว่าชอบหรือไม่ชอบ ไหนบอกไม่เคยมาสวนสนุกไง เนี่ย มาแล้วก็ไม่ลองเล่น เหมือนไม่ได้มาปะ Where you're hanging. ถ้าคุณกลัว จับมือผมไว้ โอเคปะ ไม่เอาอ่ะ ไม่เล่น อยากเล่นก็เล่นไปคนเดียวเลย เดี๋ยวรออยู่ข้างล่างนี่แหละ Come on. Carpe diem.ทำไรเนี่ย เอาบรรยากาศไง เปิดรับลม ชิว นี่คิดว่าอยู่ในซีรีส์หรือไง ไม่เอา เป็ด You aren't? Oh, no. เป็ด ร้อน ๆกวีผมรู้สึกว่าวันเนี้ยคุณไม่ค่อยเอนจอยเลยอะทั้งที่ตอนแรกคุณอยากออกมาเที่ยวเองแท้ๆผมคงไปทำอะไรให้คุณเสียมูดใช่ไหมอะถ้าวันนี้ผมทำอะไรผิดไปอะบอกผมได้นะคราวหน้าไปเที่ยวกันใหม่ ผมจะได้แก้ตัว At least he's doing what he said he was going to do in that previous episode. It's like, okay, what's wrong? Tell me what's wrong. Communication. ไม่หรอกปีแสง วันนี้มันดีมากเลยนะ ผมมีความสุขมาก ขอบคุณมากนะ What? I kind of feel like saying on this.
น่ใจนะ I am going to say that having sex after dinner is a choice. But also, sex can involve many different things, and pull that man. Pull that man. แล้วทำไมปีแสงต้องทำท่าทางดราม่าอะไรขนาดนั้นด้วยอะครับ แถมยังบอกอีกนะครับว่าทะเลาะกับคุณน้ามา เธอดูไม่ออกเหรอ ว่าเขากำลังใช้ลูกไม้อะไรกับเธออยู่อะ หมายความว่าไงล่ะครับ ไปถามเขาดีกว่า ว่าเขาจะอ้อนเอาอะไร เขาถึงแกล้งทำตัวน่าสงสารนี่แหละนิสัยลูกชายฉันกวิ ครับ แม่ฝากลูกชายแม่ด้วยนะ ครับ ผมยังไม่เข้าใจคุณเลยอะทำไมคุณถึงชอบคนอย่างผมอะ ว่าน่ารัก คนน่ารักมีตั้งเยอะตั้งแยะอะอย่างนี้ไม่ชอบทุกคนเลยไง แต่น่ารักแบบเนี้ยมีอยู่คนเดียว พี่แสง ขอบคุณนะ ที่ชวนมาอยู่ด้วย Moving in. That was episode 10 of Be My Favorite. Where should I begin? We got a little bit of more closure in the pair story arc. It was something I was feeling in the last episode, but yeah, the father came out and he was like, you know, I was angry and I asked your mom not to be around, but then I had to learn how to forgive her. I had to move on. And actually all of what Pear's story arc, I think Pear is very important to the story because we get to see how devoid of some time travel supernatural things, she's actually learning all of the lessons in which Kawi is learning from going back and forth and wanting to do it right. And you can even see Pear when she's going back and forth, she's like, oh, she wants a perfect life. That's why she went to Pasing and then she went to Kawi and then even in the future she went to Not. And it's not about having a perfect life. It's just really doing the best you can. One of the things I really do applaud this series about is that in this series you're seeing a lot more of the parents and the parental relationships and how they're doing, because the relationship between Pear and her father is really pivotal, not only with how she's doing and how she's dealing with life, but also him as the paragon of truth and wisdom, as one of the paragons of truth and wisdom. We even see with Kawi and his dad through that flashback about how, and this is what I say for some parents, I know some other people, they have their things, but I know with some parents, they're doing the best that they can with what they know how to do and with the information. And sometimes parents get with they're trying to do their best, but then sometimes they have regrets and they could have done better. Knowing that they're doing the best that they can, kids sometimes just have to let their parents off the hook, you know, and when it's not malicious. I'm not saying, okay, abuse and other things like that, that's put to the side. We're not talking about that, and I know people are going to say, oh, what about abuse? We're not talking about that. We're talking about
other stuff that's in the center. It's a lot of like, we have to forgive the parents, drop that rock, and that way we're able to embrace them and embrace them where they are right now. And I think that even though that his dad did not make it, I think Kui got a chance to do that. And it was a much more loving relationship what he had up to the end. Even his dad, he just wanted him to just live his life. Like, even if he doesn't make it, live his life. And I think that he has that going forward. Pasang and his mom. So even though the episode was trying to set us up, I really feel like the episodes beforehand set her up to be someone who's more concerned about her son, and all of that was coming out of a place of concern about how society would treat him, how Thai society would treat him. Because remember in the last episode, she was like, she has no problem with what you are. She supports him. She just wanted him to have a fuller life, maybe in another country where he had all the rights. But seeing how Pasang was very steadfast about staying there and doing it with Kauai and moving forward with Kauai, she just wants him to be happy. One of the things that I see with this series that you don't get from the other series so far is that most of the other BL series, parents are like around. They're like not there. But I think this is a little bit more realistic because even when we're adults, we're grown up, our parents still have an effect on us, you know? And even we are still learning about that relationship, dealing with that relationship, and just molding and understanding that relationship. And sometimes we understand our relationships with our parents like backwards, especially as we get further and further away from the relationships, we kind of understand it more. So yeah, this was like the parent episode, which I get it. The relationship between Kauai and Pasang. Now, that's moving. The one thing I do want to say, I personally am a sex positive person, in which I believe that you can know, and kind of like what Max was saying, you know, you can know yourself through sex and all that other kind of stuff. However, also in being sex positive, it also recognizes that it's not the only way in which you can know yourself and do your know your partner. It's like people who want to have a lot of sex, that's fine. There are also people who don't want to have any sex. That's also fine. Like a scenario is also a very valid thing. So one of the things that you do have to do is you have to negotiate that with your partner. You have to negotiate what's safe, what's not safe, what you want to do, what you don't want to do. And I was concerned about that. Okay, the messaging is like, okay, sex is the only way, but it's not only the way. So I do want to let people know that. And also, sex in and of itself can take many different forms. One of the things that the Warp Effect did really well, talked about these other kaleidoscopes of different types of things, everything from puppy play to everything else. So sex in and of itself is just not this one thing. There's always other things to sex. So sex is more like a big umbrella term, and there's many different actions in there. Also, Pasang was just like, hey, you want to be on top of me? You want to do? And it's not this idea of, okay, this type of binary sexual thing. Yeah, the queering of sex. I was actually feeling like Pasang after the day at the theme park, because I thought that really Kauai was upset about something and that all of that kind of stuff. I'm glad that was explained afterward. And also, he moved in. That was great. That was nice. That was great. So I'm really, really liking the progression of the relationship they're having. And you know what? It's not even sex, because it's this intimacy. Intimacy is not just a physical sexual thing.
intimacy is this closeness, this being vulnerable with each other. And I see that that's slowly happening. Not, and maybe I just reacted that way because not as a bully. And for him to do that to Kwan, or it's just, I do not like bullies. I really don't like bullies. And I'm glad that like everybody is just turning their back or not. Yeah, that's all that I got right now. Please comment down below what else you thought about this episode, if I missed anything. Yeah. If you're new here, and if you stayed this long, thank you very much for staying with me, sticking with me. Like, share, comment, follow us down on the socials below, over on Twitter. Can't wait till the next couple of episodes. We're going to see how this progresses, see how this story progresses. So, as I always say, take care of yourself and each other. And if nobody's told you they love you today, I love you. So, and thanks for coming out. Good night. Bless. DC out. See you later. Bye-bye.